dobry temat! Hopa, cię nie widzą. Wiadomo, może? No. Dobra, przestałeś. Zaśpiewaj tu, co ty na końcu roku była. Do widzenia szkoła, dobre zamach. Raz dziewiąteczką, niech zabój. Co robisz, nie koncerty zrało? Dajmy zapis o Ganiusz. Ja... A jedz pan, kadmu. Idziemy. Na zdrowie, cięcie z mobilą. A tak nie wiesz, tu kamerę. Nie zaśpiewa do Ło, mnie uchyjebał. Majka, tričko hore, cicho. A ja? Ja nie wiedziałam, nikt nie kameruje, on mu nie. No, bić, co on